Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bawa rantang isi bekicot. Cakep. Selamat datang di podcast Senggol Bacot. Hehehe. Asik bang, asik sendiri. Asik sendiri. Bertiga, tiga. Enggak, nyiapin Lu yang pantun paling- sendiri Iya. biar kelihatan Spotlight. paling Betawi. Spotlight. Ya elah. Lah nggak janjian lu tadi, gua nggak Iya. nyiapin soalnya. Masa perkara pantun kudu nyiapin, lu Betawi, Betawi, pantun nyiapin Kasih masa. Fit, biar Ya ada waktu elah, mikir. elah, elah. Tiap hari makan bekicot. Cakep. Makan bekicot di samping pengki. Cakep. Selamat datang di Senggol Bacot. Kali ini kita datang tanpa Diki. Weh. Ya Allah. Udah dapat gua. Iya benar. Ya. Berkurang deh penonton tuh. Ada pengki di atas meja. Cakep. Diki mah mending kerja. Ya. Kita napes. Napes. Alhamdulillah. Napes, napes aja udah biar maksimum. Iya. Alhamdulillah dah. Yang Bangun penting tidur gua- masih bisa melek ya. Alhamdulillah. Itu udah alhamdulillah ya. Iya. Napas masih ada, kita udah happy lah. Iya. Bersyukurnya kita tingkatkan kayak begitu. Iya, siapa-siapa dulu ini Kang Senggol, Iya, Kang Kang Bacot, Senggol, udah Kang lama. Bacot dimanapun berada yang kemarin cuman bisa dengerin kita di Spotify. Iya. Sekarang kita udah ada di YouTube. Alhamdulillah, Masya Allah. Event kita juga banyak nanti ya, offline ya. Nanti itu. Acara iya, acara Pemprov itu Lebaran Betawi, Udah lewat, Lebaran Betawi udah lewat Udah, yang udah kemarin. lewat. Kita kemana Nggak tuh? diajak. Nggak diajak. Lebaran kurban kita nunggu. Lebaran nunggu kurban, daging. kita jadi jagal teman-teman. Nunggu Ngosrek kupon. sapi. Iya. Nunggu kupon. Allah. Nunggu pala kambing. Gue ngincer pala gue. Tahun ke tahun. Nunggu itu. Bukannya kurban, kita yang kurban malah nunggu kupon. Ya ilah ya Kurban Allah. minimal. Oh, udah lewat Lebaran Betawi. Oh, masih ada ini ulang tahun Jakarta Tahun nanti. Jakarta ntar Juni kan. Siap-siap aja wajah kita terpampang ya, Iya, di Bu. Instagram masing-masing. Enggak ya? Tuh lu begitu doanya, bagaimana Lu coba? katanya deket sama anak gubernur Gue sekarang. samperin nanti, kita dulu, makanya kita kompak dulu biar gue majunya enak nanti. Anjay, anak Dia udah terbuka, beliau sekarang udah terbuka, Pak Mas Pram udah terbuka. Mana ayo kalau misalkan mau gerak budayawan-budayawan Betawi kita support. Udah bilang Nah, iya gitu. begitu. Cakep itu. Iya, kita jangan diem makanya. Budayawan Betawi yang dia bilang budayawan. Itu budayawan, seniman, orang-orang yang berkarya. Dia aja nyiapin apa namanya taman gitu kan buat konten-konten kreator kayak gitu-gitu. Ya, Udah sekarang mulai taman kan buka sampai tengah malam katanya. Museum semua museum, buka sampai tengah malam. sampai tengah malam. Bisa kali dagang kopi mah kita. Dagang lagi. Kopi. Bikin panggung maksudnya, Iya. berkarya apa. Kan Iya. masih ada yang lebih terkenal dari kita. Kita mau kagak ngangkat buat narik masa, bahkan mereka butuh Agnes Monica. Jauh Ya gua. elah. Jangan di situ juga, kita nimpalinnya juga susah. Maksudnya kalau Agnes kesusah nimpalinnya. Bernadia tuh narik Enggak, masa. sekarang siapa sih konten kreator Betawi atau influencer? Lah, banyak. Komika? Banyak, Banyak kan? banyak. Bang Baut, Bang Baut, Betawi. Kata Bang, Baba, Bang Mur. Bang Mur. Kan Baut ada murnya kan. Iya. Enggak, Itu berarti kata udah banyak Baba, itu. kata Baba, Kata Baba. Nyakopsah. Nyakopsah. Kita di layar keberapa itu kalau begitu? Hah? Kita di layar keberapa? Kita nggak di layar, kita Kita di mana? di belakang layar. Mudah nih. Cuman kita bertiga sekarang. Sudah, kita udah izin ya, Kang Senggol, Kang Bacot sama Diki. Jadi udah nggak ada sengketa nih. Nah, Iya. eta. Jadi kan emang kita kan selama ini kagak tek-tek audio podcast kan emang karena bukan alasan apa-apa. Karena memang yang tokoh satu itu kan memang udah sangat sibuk sekali waktunya. Dimana ketika Apip bertanya di grup, ayo kapan kita tag? David nanya di grup, ayo kapan kita tag? Enggak dijawab sama dia kan. Jadi kan kita, wah ditinggal nih. Dijawab. Dijawab, dijawab, Dijawabnya dijawab. lewat postingan Instagram. Iya. Lagi syuting. Iya makanya. Lewat potongan-potongan FYP. Iya itu. Jadi itulah yang akhirnya ini kita nggak jalan-jalan kemarin, betul. Maksudnya lu bilang menghambat gitu, jadi terhambat. Oh sangat menghambat begitu. Oh, kok lu terang-terangan gitu ya? Gue enggak, Diki masih support sama Iya gua. lah. Ah Diki Masih masih support sama gua, masih support. Support sama gua. Masih telepon-teleponan, masih ketemu. Lu Iya. ada masalah apa ya sama dia? Beneran sih. Lu keluar manajemen seru gara-gara dia. Wah kemana-mana. ya. Gara-gara dia jobnya banyak banget lu enggak. Wah gua kirain gue disupport ini di mari. Enggak, bener. Gara-gara Andi kayak nggak merata gitu, disuruh ke lu. Waduh. Ketimpangan ya. Waduh. Itu apa kesenjangan Kesenjangan sosial. kesenjangan honor. Kesejahteraan finansial. Itu kan tren itu ya. Harusnya trennya harusnya suruh manajemen bikin tren Andi tuh. Foto Diki sama foto Yuda terus captionnya kesenjangan job. Iya. Iya, lu makanya lu keluar minder ya. Terlalu fakta ini. Terlalu fakta ini. Tapi kan dia bulan puasa banyak bang nulis-nulis deh. Nulis apaan? Nulis deh. Kemana? Nulis kartu ucapan. Kartu ucapan selamat lebaran ya. Nulis. Aduh. Nulis apaan? Nulis apaan? TV. Lah, acara TV kemarin bulan Ramadan ada apa? Ada yang sahur. Ada berapa? Gue tanya bulan Ramadan. Ya banyak acara TV. Banyak. Udah itu. Lu yang nulis berarti. Lu yang nulis. Yang nulis itu yang selamat menunaikan ibadah. Saatnya ada azan maghrib untuk rakyat DKI Lu yang nulis. Coba kalau nggak ada gue, orang nggak aja. Oh iya. Orang lupa puasa. Nulis apa lu? Gue nggak tahu. Lah kan kemarin ada Indosiar. Aksi. Oh. Iya. Aksi. Oh jadi Mama Dede ceramah lu yang nulis. Iya, awalnya lu yang tulis kan? Nah, itu. Tadinya emang gimana Mama Dede ketawa? Kata gue jangan kayak lem. Lem uhu. Begitu dulu kemarin. Ya kita emang kan sebenarnya bergerak sendiri. Sendiri ada di belakang layar kita. Ada. Ini setahun kemarin juga di film mulu kan dia. Sineas sekarang kan David. Bener, gue mah sekarang kalau ketemu Joko Anwar udah. Ini. Hah? Ini. Udah lewat aja. Oh, kayaknya apa? Kayaknya apa? Oh, enggak marah tetap. Udah lewat aja dia lewat. Iya. Di film deh kemarin. Ustaz main ke Jogja kemana. Gua mah udah nge-direct. Kamera mah nggak nyala kalau nggak ada David. Nggak mau dinyalain sama DOP. Buset, gua belum dateng nih. Kamera belum dipasang baterai. Lu kameramen berarti? Ke tukang baterai. Oh, tukang baterai. Gue udah nge-direct Dimas Anggara gue. Coba. Siapa? Dimas Anggara udah gue direct nih gini ya. Buset, keren banget itu Dimas Anggara. Lu tahu gak Dimas Anggara? Tahu, yang kayak Ozil kan mukanya kan? Mesut Ozil. Emang iya. Iya, cari Mesut Ozil Dimas Anggara. Ya gue tahu Mesut Ozil, tapi emang mirip. Mirip Dimas Anggara. Iya itu makanya kita sendiri sebenarnya jalan menjalan, gerak mah gerak. Cuma kan emang kita udah lama kagak bareng-bareng begini. Kita kan emang kudu kegeruduk dulu sama orang baru. Bener, yang namanya senggol bacot kan kita kesenggol dulu baru kita bacot. Makanya kita udah bukan kesenggol lagi ya, ketabrak. Sebenarnya bukan kesenggol bacot, kesenggol ego kita ini baru bergerak kita. Udah keinjek, kelindes. Ini alhamdulillah nih kita dikasih tempat nih. Ya. Nah, sama Belum Media nih. Iya, yang udah support nih kasih begini. Kita kan kemarin kemana-mana. Iya kan, ke studio-studio Komika Jakarta iya, kita kemarin, kelilingin. Oh, pokoknya. Cuma Belum Media yang ngasih tempat ini. Alhamdulillah emang. Katanya belum sukses kalau belum ada kita ya. Iya, nanti bikin sukses lagi. Udah dikasih tempat ngelunjak ponga. Emang kagak ada aturan kau ya. Udah minta jatah. Sembarangan aja. Tapi kita ini apa bikin postingan terbaru tuh Instagram Senggol Bacot kan aktif lagi. Kemarin nanya-nanya nih kalau Diki emang agak susah buat tergantikan. Cuma tapi kalau misalkan ada yang gantiin Diki siapa? Kalau ada yang banyak, ada yang jawab Wahuy, Kicuy. Oh iya, lagi orang tuh judgementnya mah. Mana dia? Yang mana itu ada dua. Dua. Lu Kicuy lagi kan. Kicuy lagi naik. Wah, ntar buat ombennya Kicuy. Kicuy lagi naik daun dia. Kalau Wahuy emang pas gagal di suci agak goyang dia. Kata aku, ngomong apa? Gua nggak ada. Lu ngomong kemarin katanya untung Wahuy nggak juara. Kalau Wahuy juara ketiban lagi gua. Lu ngomong enggak lah, gitu gua makan siapa gua garap, gua jadiin inilah teman. Nggak ada kayak gitu-gitunya. Lu kemarin ngomong gitu. Mana tuh? Itu tadi lu bilang kurangin judgement ya. Lah itu mah iya kalau itu. Kemarin nggak ada obrolan apa-apa kok. Iya emang kudu ada gantinya emang dikit. Tapi kata ada yang bilang jalan bertiga aja bang, nggak apa-apa bang. Ada banyak juga kemarin yang bilang. Podcast hancur juga tetap jalan tuh. Iya. Nggak ada Kemal jalan bertiga. Jalan. Tapi kan mereka berempat udah settle dulu. Bener. Iya ya. Udah ketahuan duitnya berapa. Iya, cara nge-pitching ke brandnya juga ilmunya udah gede. Iya juga. Kita kan belum ini. Kita kemarin aja mesti ngejual Diki banget. Kalau nggak ada Diki makanya kita nggak keangkut. Iya. Enggak lah, kita tetap banyak. Jangan sering-sering merendahkan diri sendiri lah. Kita punya value gitu walaupun nggak banyak maksud gua. Melabat ngomong. Tapi gua ngelihat postingan ada yang bilang Popon kan, Popon aja bang, Popon bang. Dia hapus sama Yuda. Dihapus sama gue. Kenapa ya ada masalah Ada apa? masalah. Kenapa gue bisa ngapus akun Senggol Bacot? Ya lu admin nih. Lah pale lu, gua admin nih. Ngapus begini, kenapa gua ngapus? Tapi kalau Popon kesini, Gua masih Lah Popon masih setuju gue. Iya. Setuju, dia kan Betawi banget dia. Betawi tapi aslinya darahnya kan Aceh. Oh Aceh, tapi dari kecil di Menteng. Iya, dia Betawi banget. Lah setuju gua sama Popon. Kurang Betawi apa kerjanya jarang. Popon itu. Siapa sih kandidat-kandidatnya Popon? Kerja jarang, ngerokok mulu. Ngerokok mulu. Hampir di panggung saya ngerokok. Hampir kemarin diserang sama dokter-dokter. Dia cari lawannya. Idi, lawannya Idi. Ya Allah. Lawannya Ikatan Dokter Indonesia. Iya, langsung. Jadi kalau emang deril pendekar zaman now Popon sih. Popon sih, siapa juga dilawan sama dia ya. Dokter maksudnya. Gua kalau sakit ke dokter, gua nggak ke Popon. Iya. Gua sakit gua minta obat nggak minta materi. Iya. Popon keren, Popon. Kecuali emang sampai ntar ada Ikatan Popon Indonesia. Nah, IPA berarti ya Ikatan Popon. Ih, blow on-nya. Ampun. Ikatan Popon Indonesia IPA. Allah, Apip. IPI, kok IPA? Ya ampun. Pip, yang begitu-gitu aja, Pip. Aduh ya Allah. Ya ilah, ya Allah. Popon, berarti kita sebenarnya seneng lah ya, cuma dia juga udah ada podcast lah. Udah ada, karena mau juara-juara dia bikin. Iya, cuman dia juga track recordnya kurang tapi sukses. Maksudnya kita butuh Kita butuh orang yang disenengin masyarakat. Rekrutnya yang dimusuhin lagi. Banyak musuhnya. Kita butuh orang yang bisa ngangkat kita nih. Iya. Bener. Siapa lagi kemarin disebut tuh? Wah, udah. Kicuy belum ya, ntar kita collab aja boleh. Kicuy boleh juga tuh. Iya. Rano Karno boleh. Rano Karno kan udah jadi. Wah, boleh. Siapa tahu dia mau podcast bareng kita. Iya. Tapi gua ada sih satu, gua awal-awal ngeliat dia langsung di TV sebenarnya. Oh gitu. Terus gua kayak ini gila nih logatnya Betawi, Betawinya ada. Siapa? Badannya keker. Ada, gue menjuluki dia nih kayaknya Batistanya Indonesia. Batista. Dave Batista, badannya gede. Smackdown. Batista. Oh. Smackdown, badannya gede ini. Terus awal-awal tuh gue ngeliat di TV sama Gilang Dirga. Nah, ini kan udah industri kan berarti kan. Terus off air juga banyak, acara-acara Betawi dia sering. Justru nyarinya jangan yang banyak kerja. Loh, enggak, ini kan kita dia lu ngomong di TV banyak, di off air banyak, yang ada kita bertiga lagi ntar. Enggak, ini dia solid. Siapa? Ada temen gua juga. Kan lu kenal juga pasti, Bang. Iya, siapa? Kita panggil aja langsung. Boleh. Ini orang-orang kan pasti penasaran. Siapa pengganti Diki Divi? Hah? Siapa yang ini udah pasti gantiin Diki Divi dia? Udah pastilah. Ah, serius buat bintang tamu aja dulu. Bintang tamu aja dulu. Iya, kita tes-tes dulu. Boleh. Oh, ini nggak perlu ntar ilmunya dia sering ngajak orang adu ilmu dia. Sering ngajak orang adu ilmu. Dia kalau ngobrol titiknya nggak boleh di kita. Kita harus koma dulu, titiknya di dia, punchline-nya di dia. Mesin punchline, distributor kelucuan. Pusat komedi Indonesia. Yang gue doain mudah-mudahan meletek sih di akhir-akhir tahun ini, di tahun ini ya. Yeah. Karena udah sering kemana-mana. Panggilin aja langsung. Langsung. Iya, coba deh. Bang Bule, gue panggilnya Pitbull. Oh, Pitbull. Pitbull. Mana? Jadi, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf nih telat. Habis les piano. Kok les piano pakaiannya? Iya. Maaf nih nggak bisa ngasih apa-apa. Apaan sih, Le? Lu? Udah. Kagak usah. Ya, nggak bisa ngasih apa-apa, maaf. Juga ngundangan juga kagak ngasih apa-apa. Ya udah, repot banget. Apa, Pip? Nggak ada apa-apa. Emang nggak ada apa-apa kan? Gue udah ngomong nggak bisa ngasih apa-apa. Bukan basa-basi itu. Enggak, emang nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa, plastiknya doang. Plastiknya doang. Orang kalau ngomong kagak ngasih apa-apa ada. Nyomot kita dari tadi belum. Kita biar akrab aja. Ya kita belum dari tadi. Puasa. Udah lewat. Enggak, emang nunggu ada yang mulain aja. Gelasnya 3. Oh, kurang. Punya gua ketinggalan di angkot. Bentar. Enggak, angkotnya udah jalan juga. Kok dia bawa Ada gelas aja. ke angkot? Ada sih? aja itu. Enggak, dia bawa gelas. Nah, ini Biar solid ya kan. Asik. Asik. Entas dulu ya. Asik. Oh, sulang. Anjay. Orang Betawi lah. Masih suka mandiin kucing loh. Apa sih orang ditanya? Konsepnya gimana sih? Gue nanya, jawab dulu. Baru lu nanya balik ke gua. Iya. Kan habis nanya. Lu Nanya, Betawi jawab Le. dulu. Masa jawabannya masih suka mandiin kucing? Tanya lagi. Gue tanya lu jawab dulu. Gak apa-apa lu nanya gue Iya. Tapi mandiin jawab kucing dulu. apa nggak jawab dulu itu tadi. Wajib. Astaga. Ya emang begitu konsepnya. Tanya, Soalnya jawab. gitu podcast le. Iya, maksudnya Dua wajib, arah. wajib dijawab. Ya Sebenarnya nggak perlu kudunya juga, cuma nggak ada Lu jangan nggak ada ngomong dosa, begitu. nggak ada dosa-dosanya buat nggak ngejawab. Cuma ya itulah dijawab dulu. Yang wajib tuh ibadah. Sholat. Nah, Pertanyaan begini nih. Lu Betawi, Le? Apa? asik. Apa coba? Dijawab. Canda lu. Terlalu liar ini. Lu orang terlalu mana liar. sih? Orang mana Terlalu liar ini Pip. Gue gak sanggup kayaknya sama Ngobrol dia dulu, nih. ngobrol dulu aja. Terlalu liar lu. Nggak Dari apa-apa. mana aja? Biar akrab aja. Iya, enggak gua lu Betawi. Siapa? Lu. Gua. Iya. Nah, Oh. Maaf apa bapak yang Betawi? Bapak gua kan Lebanon sebenarnya. Nah, Lebanon. Betawinya di mana? Yang Betawi siapa? Mas Serbia. Mak Serbia. Berarti lu bukan Betawi, Betawi bukan bapak Indonesia, Lebanon, bahkan bukan lu Indonesia lu. Serbia. Gua jadinya gua di Betawi. Lah gimana? Sekarang gua tinggal di panti sekarang. Di Jompongan. Dekat tempat lu ya? Dekat, ke Petamburan. Iya. Ah, Petamburan. Sampingan tuh. Ah, Pelni berapa? Depannya gua. Bukannya Depan UGD depannya. Bukan di Pelninya, bukan di belakangnya. Itu rumah sakit. Itu posisi rumah sakitnya. Pelni kan depannya UGD. Iya. Maksud gua di depan gangnya Pelni. loh. Seberang, seberang Pelni. Pelni. Di seberang. Masa orang tinggal di UGD? Kan gua tinggal di Pelni. Namanya orang salah mulu orang nanya. Bapak Kabar, lu Bit. Betawi. Kata gua mah. Betawi, Betawi mana? Jompongan. Oh, Jompongan. Bener. Iya. Tukang kaca, Bapak. Yang tukang-tukang kaca tuh. Nah, Ya kan kan belakangnya rel di rel, tuh. belakang rel. Lu di mana? Jatuh. Wah, kita belum pamit-pamit nih. Jangan-jangan Jangan-jangan apa? Le? lemnya nggak lengket. Iya, lurus. Dari tadi dibelokin mulu. Dari tadi nggak expect. Enggak, gue udah dibacain apa sih yang begitu-begitu. Nikmatin Oh, aja lah. tadi dulu. Deket itu sama gua mah, belakang rel. Ah. Dulu tinggal situ gua. Terus digusur. Kan jadi apartemen tuh. Oh, Itu. oh gitu. Iya. Orang Asli situ kaya. berarti. Siapa yang situ bokap? Bapak lu? Bokap gua. Babe lu. Gusuran tuh. Mak juga, mak. Nah, gua kan bininya. Iya, Betawi juga, mak lu. Malu, Enggak, mak Makan gua. semua kita nih. malu Betawi juga. Enggak. Mana? Le, Gak nyaman. Le, kereta bener kereta. Gak le, ini podcast le, orang nungguin gak bisa dead air ini le. Lu Gak bisa gua orang review nungguin kacang. Orang minute by minute makan kacang le. Sabar, sabar. Enggak sabar. Pantesan lu asam lambung lu tinggi mulu. Layak sabar, Pet. Orang mah kalau nggak ditanya ya udah. Ya kan kita punya hak apa gitu ya. Bener juga. Lu, Mak lu, mak lu. mak lu Mak gua. Betawi. Betawi. Bapak gue yang Betawi. Iya, mak lu bukan. Mak gue ya mak gue masa mak gue bukan. Bukan mak lo. Ya, emaknya dia Mak gua bukan mak lu. Bener. Iya kan? Bener, lu jangan ngaku-ngakuin. Iya, itu kan mak gue. Lu Ya. ngaku sih. Bukan Berarti kan lu bukan adiknya, bukan abangnya. Wah, ini monyet. Enggak, lu kan. Lu jangan ngaku-ngaku. Iya. Maksudnya bukan Betawi, bukan. Bukan. Ya bukan mak gue ya, gue tahu lah emaknya dia bukan bapak Mak lo gue. Betawi. Betawi mak gue. Lah kok marah? Siapa yang marah sih? Lu yang melotot dulu. Ya Allah. Le, ngobrol dulu le, ngobrol Ya. dulu le. Ini kacang soalnya ini ngobrol dulu. Gua jadi latah kacang nih. Ngobrol dulu, ngobrol. Bapak gue Betawi, mak gue Sumatera. Oh. Wah, gitu kan enak dari Kan tadi kejawab jawab. dari situ. Dari tadi 5 menit muter ke sono. Padang, Padang. Malu. Sumatera, Le. Pak, ini gue nebak aja, Le. Padang kan lu tinggal ngomong. Enggak, ntar gue turun lagi tuh ke bawah. Jambi, Ketawain. Orang Bengkulu, orang kalau lu mau Lampung. mau lu runut itu dari Aceh dulu, Ya udah, dari Aceh. Padang, Aceh. kejauhan. Itu kejauhan. Disuruh runut Aceh kejauhan. Geografis dia, Aceh Medan. dulu. Iya. Aceh, Banda. Malu Aceh. Riau. Kejauhan. Malu Aceh, malu rambutan. Deket tuh. Deket. Emang gue sangat cepelat. Canda mulu lu. Ini bercanda mulu sini nih. Ya udah serius makanya, kita. Le. Serius ini, Le. Malu Aceh. Bukan, Padang. Lampung. Oh. Deket, Lampung mah. Palembang deh. Yang bener, kan lu anaknya, Le. Ya kan kalau mau ke Palembang lewat Lampung. Oh iya. Iya kan? Ah. Iya. Oh iya lo Lampung. Tapi emang kecilnya di itu lingkungan Betawi. Enggak di Bidan. Bukan lahirnya. Kan besarnya. Pas udah gede. Lingkungan rumah Lingkungan, lu, rumah lu kan pejompongan itu Iya. orang Betawi Kan semua udah kan. digusur. Nggak ada lokasinya kan di situ. Iya. Udah diketahui kan ya yang Tahu, apartemen itu. Apartemen, heeh. Wahuy aja, wahuy. Sabar, pelan-pelan bisa kita. Bisa. Cuy, ini terlalu liar ini buat Bisa, gua. bisa. Terlalu liar, gua nggak bisa ngadepin Lu kan ini. deket itu, pejompongan. Lu tau ini nggak Pemot? Tahu. Tuh yang gangnya inian, yang ada apa ya, yang listriknya 3. Emoticon, Pak Emot. Bukan. Bukan. Ya, lu mah nggak tahu ini kan urusan gua sama dia di pejompongan. Ya kan ini ada gua. Lah, lu orang mana? Coba lihat gua. Ya jauh sama pejompongan. Iya. Ya, mana kenal Pak Emot lu. Bener. Lah iya gua diajak yang ngobrol, David diajak Ya yang kalau lu ngobrol. nggak kenal percuma, gua ngajak juga. Kan gua nanya Pak Emot tuh emoticon maksudnya bukan. Udah ngelantur dia. Ngantur. Jadi lu kan. Nah, lu cari yang Jadi lu kan deket yang sama lanjut. Condet apa Iya. kita ajak ngobrol lah, gua kan deket sama jompongan. Beli parfum di mana lu? Hmm? Beli parfum di mana? Samping rumah. Nggak Ada. dicondet, nggak dicondet. Enggak. Ngapain lu Jauhan. sama tuh? Lu pikir cuma condet doang dagang parfum? Orang juga pengen usaha tempat lain. Emang nggak boleh orang lain dagang Gila, parfum? lu mengatasnamakan condet, yang jual parfum hanya condet, yang lain nggak boleh. Gila lu. Agak ngomong begitu gua. Lu Salak Diskriminasi. Salak beli di mana? diktator, Salak yang punya- boleh condet doang. Salak beli di mana lo kalau salak? Salak beli di mana? Cipondo. Cipondo. Ada. Ada. Salak Pondo bukan dari Cipondo. Bukan. Bego. Bego. Bukan itu, Bang. Ya cuman di Namanya Cipondo Salak juga Pondo, ada. Tapi nggak dari Cipondo. Magelang, gua tahu Cipondonya ada tuh pabriknya. Pabrik salak. Salak dibikin. Salak dibikin. Lu juga ngomongnya salah. Salak. Yang penting bukan dicondet. Salah. Bukan salah. Nanya dia gue. Nanya Bang, dia. Beli. Apa lu kecondet pernah? Tapi Pernah. ngapain? Nyari capung jarum. Soalnya mesti ngompol. Lah emang gua nggak boleh. Kita kan ngompol ya Iya. dulu, ditaruh sini biar nggak ngompol. Ngarang-ngarang gua lu. Lah, gua mau nyari di mana juga. Kita jauh-jauh dulu kan pendekar belum ada Iya, ini. ya, lu nggak tahu sejarah lu orangnya lu. Ngomong orang Betawi nggak tahu sejarah lu. Capung jarum sejarah apa sih? Ah, dicondet, Pak. Ah, lo, jangan pada lo. Ini orang nih. Ini orang gila nih Pit nih lama-lama nih. Ini Nih. temen gua deket. Lu ngaku Jongkong. orang Betawi. Sekarang gini deh gue yang gampang deh. Kasih tes, Le. Minuman Betawi. Nah, Bir peletok. Peletok. gila, bir astagfirullahaladzim. Ada alkoholnya itu, ada alkoholnya. Bir peletok Gila. alkohol pale lu alkohol bagaimana ceritanya? Kita kan orang, Sereh kita dari kan sereh. orang Betawi. Terus yang ada tuh bir peletek, selendeng meyeng, iya kan? Pakai Lah, E. kenapa jadi lah? Pakai E. Aduh, ya, anak muda. pakai Anak muda dengan lupa sejarah kamu. Buset ditunjuk-tunjuk nih gue nih. Apa bintang tamu yang lu undang nih. Weh, gue ditunjuk-tunjuk nih. Perkara bir peletok jadi bir Identitas lu peletek. dipertanyakan. Bir Identitas lu. peletek apaan bir peletek? Betawi, Pak. Selendeng meyeng. Betawi. Emang lu ada kerak teler. Kerak teler lo. Ada Kalau kagak? telur, telur. Lah, giliran telur lu maunya. Peletek. Jadi habis minum bir, kita peletekin tangan. Nah. Peletek. Masa orang mau beli telur, mau beli teler. Nih, tolong. Kita nungguin Diki bisa aja. Nggak sanggup gue ini. Terlalu liar. Dia lupa sama ini. Terlalu liar. Lupa sama bahasanya. Sama identitas Identitas. kebudayaan. Astagfirullahaladzim. Nih kemarin gue beliin bini gue cincin perek di Gledek. Nah, kalau cincin Indonesia perak. Cincin perak. Allahu Rabbi. Cincin perak digelodok. Kalau Indonesia-nya perak digelodok. Iya, kalau itu Indonesia ini kan Betawi, Pit. Kalau Maksudnya KBBI gimana sih cincin perek? Ada perek jual cincin gitu lu beli cincinnya apa gimana sih? Kayak gua nggak masuk di sini. nggak masuk ya. Lah emang Kurang kagak. Betawi banget. Kita harus tes dia Lu nyuruh sebenarnya. gua pakai pakaian begini, tapi lu nggak Betawi banget, men. Nah, Yang nyuruh lu siapa? Yang nyuruh lu pakai begitu siapa? Kan lu yang dari datang-datang udah begini. Lu di depan juga disangka ormas tadi. Disangka mau minta proposalnya kan, ngasih Bang? proposal. Gua biar matching aja. Yang kebangetan dari rumah begini, gua nggak minta lu begini. Makanya Gua tadi bilang kan, boleh. gua bilang le pakai baju inian aja pakai nongkrong. Lu sehari-hari nongkrong begini. Makanya tadi gua ngaca, gua kayak penghulu kambing. Kayak orang mau ngawinin kambing. Penghulu kambing. Ada pengulunya. Mau kawinin kambing. Kambing mau kawin aja kali le. Emang gua dulu ini. Nggak ngerti. Loh, nggak ngerti. Apa-apa nggak ngerti. Ada resepsi. Gua lagi yang nggak ngerti. Ada resepsinya, Le. Gua lagi yang Ceritain, nggak Le. ngerti. Emang gimana sih kalau Ini kambing? yang disebutkan pernikahan, Pit. Iya, ngerti gua. Kambing bukannya kambing mau kawin-kawin aja. Nah, nggak bagus. Ya, elah. Kalau kawin-kawin aja. Itu jinah. Zina. Binatang ya. Binatang mah kagak ada kata Kan jinak. kalau berzina kan 40 rumah di samping kan kena dosanya juga. Kambing. Kambing, ada kandangnya nggak? Maksudnya gimana? Gua tabok lu ya. Kandangnya ada apa? Ya, ada kandang, Le. Kandang-kandang lainnya kena dosa juga. Kandang-kandang. Gimana sih, Bib? Lah, emang lu pikir kambing itu tunawisma? Nah. Dia nggak ada di kolong jembatan dia. Iya. Enggak, maksud lu gimana sih kalau kita rumah kita dekat kandang kambing berarti kita berdosa gitu? Ya. Nah. Lah kan kambing mah kawin-kawin aja, Le. Rumah lu ada kandang kambing nggak? Ada di belakang di belakang. Kena. lu. Tanpa alasan, anjing. Tanpa alasan. Anjing. Jadi gue ikut tanggung jawab gara-gara kambing kawin. Kambing, ya. Bangke. Kena lu. Sekarang gua mending lu pindah. Kena lu. Lu kalau begitu terus, wah. Kan 40 rumah di samping. Iya. Lu di rumah 41-nya deh. Nah, Biar nggak kena. Nah, kan apa itu, Le? jangan-jangan Apa, Le? lemnya nggak lengket. Lagi. Ini kita menghormati pendahulu-pendahulu kita nih. Ntar kita rapin dah ini emang Orang mau dipakein frame gitu. Lu, aduh, ini kita tampilin jawara-jawara biar malah kayak hijayah di kamar anak gua. Oh, ini. Poster-poster hijayah. kita nampilin ini nih jawara biar podcast lain takut. Iya. Bener, Iya bener. juga ya. Iya. Lu kalau mau takut lu tempelin foto Hercules. Ya, Des, maksudnya lu berpihak ke Hercules. Maksudnya Gimana gimana lu, nih? Le? Lu takut sama Hercules? ya? Nah, Men, gue nggak jawab Kita dah orang ini dah. Betawi, Le. Gue diem dah. lu tau film Hercules nggak? Oh iya. Tahu. Iya. Itu yang gede badannya. Oh yang Hercules yang itu. Emang lu pikirnya lu kemana? Hah? Gue pikir yang ini. Yang mana lu? Yang itu. Itu mah lu kali udah emang udah niat jelek lu. Pikiran lu ke situ. Gua mah nggak ada pikiran ke situ. Ada Lu ada Hercules yang pikiran sama ke situ. Sena, Hercules sama Sena. Nah, tuh. Iya. Iya. Yang kayak Tarzan badannya. Tuh. Lu ih, kayaknya lu doang deh pikiran. Yang ada sentimen ke situ Iya. ya. Kenapa sih ada masalah? Enggak ada. Itu tadi. Heeh. Kenapa langsung ke situ lu arahnya? Hercules yang Zeus kan? Kita Iya, kan? iya, yang Zeus. gondrong. Gondrong. Lu kemana? Gue ke itu Hercules yang itu yang Yang mana? itu yang videonya lagi rame. Kita nggak ada kepikiran ke situ, Le. Nggak ada gua, nggak sama sekali. Lu ada gitu. Lu kali. Gue diem gue dari tadi ganyem gue. Lu kali. Ada lu. Tepak-tepak aja lu. Buset nih kita udah bawa nama Betawi nih. Nggak sekarang gini deh daripada kepanjang mending klarifikasi aja dulu deh. Hah? Gua kalau Belum bersalah. Belum kan belum ditentukan ada yang bersalah di sini. Ngomong apa kagak. Gua suruh klarifikasi. Lu Daripada urusan panjang. Ya kan? Nggak apa-apa. Ini gua di depan kamera udah ngomong aja. Hah? Lu emang minta maaf aja. Udah minta maaf aja nggak usah takut. Salahnya itu di mana? Kan belum ada yang bilang salah, Le. Udah, niat lu udah ke situ. Orang-orang udah tahu. Ini lu minta maaf aja. Ngapain gua minta maaf? Udah gue wakilin deh. Buat semua penduduk Indonesia, saya mewakili David minta maaf atas niatnya yang sebenarnya dia nggak pengen seperti itu, cuma ya susah sih lu dibilanginnya. Gue bilang jangan, jangan. Udah kita bahas yang lain aja. Yang lain aja. Itu nanti dah ya, itu masalah ketegangan-ketegangan yang ada di pikiran Bang David tadi. Iya udah. Ketegangan di Indonesia. Sekarang kita tes. Ini kita yang tes di Betawi apa bukan, Le? Nah, iya. Kok gua? Ya iyalah, akhirnya Kok gua ada bisa lu keraguan. David? Bener. Ya kok bisa lu ngetes David? David lu Google aja udah ketahuan budayawan Betawi. Bagaimana? Ya, lu? orang ada yang edit, gua aja ada yang hapus. Gua ada yang hapus Wikipedia gua. Ya nggak penting. Nggak dicari juga. Lu jangan pernah percaya media, Nah. itu bisa dibuat. Bener. Iya kan? Gua bisa jadi orang inian apa? Kongo. Bisa. Bisa. Bahasanya juga bisa. Dia. Iya, lu jadi orang Mongol bisa, tapi nggak pantas. Itu doang. Kalau gini? Makin nggak pantas. Bukan pantas. Salah lagi aja. Itu mah bisa diiniin. Coba lu Betawi mana? Gua. Pondok Aren. Nah, Pondok Aren mah Tangsel. Iya, Tangerang. Bukan Betawi. Tangerang itu. Dari tadi Udah kita pada ngobrol. salah ngomong Ya kita. elah, Pit. Panjang lebar gua ngomong. Orang Tangsel. Orang Betawi harus Jakarta. Ya, Nah, susah. Wah parah nih orang. Berarti dia nggak wah parah nih. Berarti dia Parahnya di Lu, kotak-kotakan lu tuh yang Betawi harus Jakarta. Klarifikasi dah lu sekarang. Lu klarifikasi. Lu klarifikasi dah sekarang. Lu Nggak bisa begitu. Nggak bisa begitu. Lu, Betawi lu kotak-kotakin yuk. Ya, Jakarta iyalah. doang. Begitu lewat Klarifikasi. dikit nggak Udah, Betawi kalau kata ya. Apa wah susah lagi. Lah. Wah, lu Lah. Wah, nggak bisa lu ke Bekasi, ke Nggak Depok, bisa, nggak ke bisa lu. Tangerang, Bogor, nggak bisa ya, ke Bogor, iyalah. nggak bisa lu, Le. Pamulang, Parung. Lu Ya, ngecilin orang Nah, Depok, orang Bekasi, orang Kacau lu. Bogor. Ya. Ngecilin jin lu. Gini aja deh. Nah, dapet. Yaudah deh, gini aja deh. Nih, Permak dong ngecilin Dapat, jin. dapat. nih langsung aja deh. Nih, deh. Gue minta maaf. Gua kira mau ngelawan. Gua kira mau ngelawan. Cepet segitu dong. Iya. Gua kira mau ngelawan. Kalau ngelawan dikit gua bisa siap belain deh. Gua juga bingung tadi tuh gimana. Mentalnya segitu doang. Dia masanya Jabodetabek. Lah, lu tinggal aja di Pamulang, le. KTP lu Tangsel. So-soan lu kotak-kotakin Betawi Jakarta doang lu. Ah, Tempat Tangsel. minta maaf. Gini aja deh. Minta maaf. Ah, udah nunggu Diki aja dah. Enggak Diki. Gue semalam ketemu Diki. Wah, oh lu bener Oh, beneran. bener. Gue beneran, gue semalam syuting tuh. Lu syuting, Le. Gue syuting. Lah, kerja enak lu. Lah, emang lu pada nggak? Lah, gue baru tahu ini. Maksud gue biasanya yang mau kita ikut podcast ini emang yang nggak ada kerjaan. Oh gitu. Gua mah pergi ntar. Lah gue mah ini gue serius banget ya, jujur nih. Hari ini ya kan gue bisa gabung di sini. Gue ncancel jadwal nganggur gue. Oh, berat tuh sebenarnya tuh. Tuh, Udah dikorbanin, ada Boleh, dikorbanin. ulang. Korbanin apa? budek nih dia nih kadang-kadang. Korbanin apa? Jadwal nganggur. Lu ketemu Diki. Rundown ya. Semalam lu ketemu Diki. Gua ketemu Diki malam. Gua bilang, Diki, lu tahu podcast Senggol Bacot kan? Begini ngomongnya gini. Gua ngomong gini. Dia kan di depan gua gini. Ya, iya, Ini kan, ini kan. Oh iya itu bang. Nah, itu lu, gua langsung. Itu lu kan lu ya. Oh, intimidatif. Gua yang bakal gantiin lo. Gua gituin. Intimidasi. Gua langsung ceritain ke anak-anak. Ya emang lu Diki tuh orangnya begitu. Gua bilang. Dia tuh sindrom men. Gue nasehatin tuh anak-anak gue di depan dia, gue bilang, gue jatuhin dulu lu, ya kan, Oh, kitanya. buat ini, Iya, gua, buat naik, ya kan, politik naik, gitu lah. naik. Iya. Emang anak-anak pada ini lu sibuk, gue bilang, wah enggak, Diki mah dia emang itu kedengeran nggak? Enggak. Berarti Diki makin deket dong, Bu. Iya, makin deket lagi. Makin dekat. Bisik. Gue bilang, udah lu tuh sindrom, gue bilang. Lu tuh kan udah naik, lu nggak pantas nama mereka. Lu tuh udah di atas awan. Oh. Lu tuh ibaratnya, ya kan, kiber. Tapi kan bisa terbang. Cicak kan bisa terbang kan gitu Iya, doang. iya. Kita apa? Kita. Iya. Kalau ke yang lain mah cuma jangkrik yang ada di persawahan. Oh, fungsinya biar dia ini ya meninggi lagi Meninggi dan ninggalin lagi, kita. Oh, meninggi bagus, lagi, bagus, bagus. gitu. Terus. Terus. Udah, gue bilang. Dia cuma gini. Habis itu gue ngomong lagi, dia masuk. Dikinya nggak respon. Dikinya ketawa doang. Itu namanya lu ngomong sendiri, Le. Itu lu nggak dengerin. Dikinya Lu nggak dengerin. Gue pikir itu namanya lu nggak diwaro, Le. Itu dia nggak dengerin gue. Enggak, kalau dia ujung-ujungnya cabut, itu namanya dia nggak peduli sama lu. Oh, gue pikir dia cabut, dia introspeksi. Enggak, dia Oh, cabut. enggak. Enggak, Le. Kudunya lu yang introspeksi. Kok bisa lu ngomong nggak didengerin Sampai sama tangan lu orang? begini-gini. Sampai Alis lu begini-begini. naik-naikin. Sampai dibisik-bisikin tuh, sampai diserak-serakin. Lu introspeksi lah, kok bisa lu nggak diwaro? Oh gitu ya. Berarti salah dong ya. Minta maaf dah. Minta maaf dah lu, minta maaf. Minta maaf dah Gue udah mau gue tinggi-tinggiin. Tapi kalau di sini insya Allah betah nih ya. Kenapa? Kita tatar dia biar Betawi lagi. Iya, Ada maksud yang gua, kurang, ini maksud gua gini, lu kan anak muda, masih pada muda nih kan. Ya kita bawalah budaya-budaya ini gitu kan lu. Yang sopan taruh kalau orang lagi ngomong jangan minum. Ngomong dengerin dulu Yud. Adab, Adab di atas namanya. ilmu adab. Makanya kalau Makan deh. waktu kecil ngaji. Ah, bener. Emang lu waktu kecil ngapain? Lu jadi kagak sih ngomong lu jadi kagak? Kenapa ya anak muda? Iya. Udah gua taruh nih. Harus ngerti sama budaya. Taruh bola, taruh dulu. Lu denger kagak sih dia ngomong taruh dulu. Denger, gue siap-siap aja. Kalau dia songong lagi, gue bagel bener mulutnya bener. Udah intinya gini lah, kita mau nerusin podcast Senggol Bacot nih. Mau ngajak lu mau nggak? Ah gini ya. Lu mau ngajak gua untuk di podcast ini. Iya. Cuman gua minta banget nih kalau paling nggak kalau lu ada schedule itu 2 bulan sebelumnya lah ngabarin gua. Dua bulan sebelum. Oh, berarti dia padat soalnya, Bang. Lu padat emang, deh? Ya kalau lu nggak bisa 2 bulan sebelumnya, sebulan lah. Minimal. Ya kalau nggak 2 minggu bisa. Masih padat soalnya dia 2 minggu ya? Ya kalau hari ini malam lu ngabarin juga. Tapi pesannya bagus tadi sebagai apa anak muda budaya harus kita angkat juga. Iya, benar, kalau Berarti itu visi misinya cocok nih sama kita nih. Cocok sama kita. Cuman mainan lu tadi masih terlalu liar. Gue nggak bisa ngikutinnya, mainan lu masih terlalu liar tadi. Maksud gue fokus ke obrolan, podcast tuh ngobrol. Lu kemana? Tuh, lu aja tadi dia ngomong, podcast aja ngobrol, ini tuh ngomel doang. Iya, bukan ngobrol apa ngomel nih? Gue masih tahu le, maksud gue fokus gitu. Kita lagi ngobrol apa, lu ke situ. Oke, topiknya. Udah sekarang lu ngobrolin apa? Udah selesai. Udah closing, udah disuruh closing. Udah selesai. Udah Tadi lu. dari awal lu masuk. Ngidul Sholat Jumat dulu. Sholat Jumat dulu. Udah. Dari awal lu masuk tadi harusnya. Sekarang ini kita udah Ayo sekarang, ayo sekarang mau ngajak closing. ngobrol. Ada durasi. Ntar aja lagi kita ngobrol lagi. Terus apa manfaatnya? Lu yang bikin nggak manfaat. Apa manfaatnya? Orang niat. Ah udah. Kang Senggol, Kang Bacot ditunggu aja episode-episode selanjutnya. Kita doain aja biar pada sehat-sehat, makin banyak rezekinya. Amin. Biar kita bisa lanjut nih, belum media biar lancar terus nih bisnisnya semua ya biar hah? Minta maaf dulu sama Hercules tadi lu. Dia yang Dulu yang ngomong sono-sono. Ya udah maaf.